Oro Kanchanpurni Anandanagar Subhas, Anandanagar bazarni bwskangni Subhas Nagaro Tipra Motha kisu CPM ni mafia rokbo tong hwnwi chwng oro local bo khwnakha. Tipra Mothani leadership o oro jaga borok road blockade khaimani tabok bo continue khai tongkho. Phungo naidi norok Facebook live o 11 ta ni simi borok chengmani tabok bo road block borok sariya khlaiwi tongkho. Borokni kok kaisano Patal Kanyano Kanchanpur o haroya. Kanchanpur o hakha wngkha khe borokni party ni field nosto wngo. Hingkhe aro ni clear chwng sai mano, Patal Kanya hakha hingkhe Tipra Mothani party field tamphwnai nosto wngo. That means Tipra Motha rok tabok Patal Kanya ni nokbaro bodol bodol khlaigwi BJP o join khai tongo. Rajniti wngkha. Aboni bagwi obono chwng rajniti di hwnnai. Nakiba gundami mafia kaisa soirachari group de hwnna. Patal Kanya ni thani rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, Patal Kanya ni thani MLA kwrwi, post, montri kwrwi, tangwi Patal Kanya no kirijak. Tipra Mothani kaisa sorkar tongo, ha, Pradyut kaisa MDC wng tongo, tangwi Tipra Motha rok Patal Kanya no kirijak. Aboni bagwino srai srai khe tini proman rogo. Borok Patal Kanya ni activities o borok challenge khaigwi sak sakno paijakliya. Aboni bagwi borok jolikha. Kintu kok khe tabok hai si. Patal Kanya no challenge khaile nirok Greater Tipraland manai de. Patal Kanya no road block khaima baile nirokni Greater Tipraland highlight wngnai de. Nirokni highlight wngo Tipra Motha rok, mafia, gundaraj tei tamo noirajyo tei soirachari borok dol si hwnwi si nirok sinijago. Hingkhe boni bagwi ang koboknai joto hani subo buddhi sompunno bektirokno ang kobokgano.